Ina Kullaba Manipuri art and culture gi Pukaibu Mayeng Tadanaba Hotnariba, Lamdamasigi artist singitamag Haudokiba, Chief Minister gi artist singitang bang Haribaski Masina, artist sing da Kudongcha Bakaradipidi. Adubu Manipur gi Manung Hanjin Laiba Mafam Kayada Laiba artist Kayadi, Kudongcha Basi Fangdan Lady. Karigumba Taurang Kara Paikat Laga Kudongcha Singasi, Fanghan Bagi Tangai Fadaba Lady, Hiramasida Impact News ki Akanaba Paudamama. Kumza lesing aniga kunda Manipur lengakna Chief Minister gi artist singi tengbang hairiba scheme asi hodok piduna artist singda makoina hona jarakhiba kathok chakiba sing adubu ikai khumnaba utpa oina mahi kharada oirabasu phanghanaba hona rakhi scheme asi gi makhada artist singda hiram kharada kudongchaba khara piduna lakli scheme sigi manungda tongan component tongan yauri pension scheme ama then madagi production grant ama purchase ki grant ama award singbu makoi ba koina honor tawbagi kanoma manipur ki laiba maroina performing art ki lila gi drama gi sei gi jagoi gi mapanda kagumba invitation tawtuna chatpagi khudong sabu se lerakpa adu where is financial support kardi darkar laiba mina funding the fully funding tawtra su ko adugumbagi support pi dana bagi certain amount khara koina mi khara sponsor tawbagi adugumbagi scheme na hariba components singasina maruoina kano tawbun Adubu, Haribus scheme masigi makhada piriba, kudongchaba kaya asi, artist kharada panghanbangam labasu, artist kaya amadi pangbangamdana leiri. Si chahi ani andaka chahi hum surakada badu scheme ni adubu artist ki response tawraktaba khara tawraktaba nate chahi kudingi di tawrei adum tawrei koi masi selection committee im tawraga khadokpusu dum tawi ko adu itarga su khara thapna laikiba artist sing leidana gamaro in hill station da kaida leiriba hill district da leiriba kano sing moi kya khangde na hai gumba details se akoi da official aga detail hangbiu si kya hek lak tab gumba adu langning da so hositi kano gi media kano gi internet ki kano ni aduna akhoi website to the other man chang yum le tumina mobile su dum yeng ba ba kano ne easily accessible oi ba pot ne ba ai open taw na thamba pot na makhang Jingi khul kayada amadi tampaki tongan ba manung honjin ba mafam sing leiriba artist singna Chief Minister gi artist singi tengbang phangbangamdana leiriba asi scheme masigi matangda artist singna khangdabana oiri scheme masigi matangda artist singda araiba mawongda kanganduna piriba kudongchaba singasi araiba mawongda phanghanbi ba haibase arapada leiriba artist singi pamba oiri Chief Minister artist ki tengpang haibase yam phajakraba scheme amani khunda jing manungda leiba ahan adu mokhoi bu tengpang pigni akoi fox yokhat kani habigi misida yam phajagra pot chida jingi mi anambana phangbangam daba haidi misigi form si thoe hersu form do kade logni habigi maram sina yam lukrba haidare in timely mkhoina chejang do phangbangam daba aduga amudugi submit tawgdaba chu matam chadabagi anambana phangbangam de yaradi imphal gi art and culture gi chedo thatokre hai kansida the DC office gi area gi autonomous DC council gi member sing da shu yaholga haidi mkhoina area gi konbina man powder shangthokpiradi soidna form du phangbangam apply tawbadam mutam chana phangbangam gani habise tahoninge Nakalambaromda kunung isai yauna tongan ba art makhal kaya yokhatna ba honaduna lakhiba ahal oiraba artist kaya di makhoibu masak takpa yaba certificate natraga mari leina ba che chang leitabana mapunchi chuppa art ka loinaduna lakpada natana horuk libangang singda takpi tamiduna laklabasu kudong saba asidi phangba yadana leiri makhoi singbusu mari leina ba authority na masak khangbiduna scheme asigi kudong saba phanghanba yana ba onabirabadi chingi mafam kaya da leiriba murkhigadoroba art makhal kaya kanbangamgani haibagi thajaba leiri ahan singse kanagumni 75 kanagumni 80 shu yaure folk di phajak sakramraga aduna mkhaidi kalakani haibisi mi myamna su khangde khungi mina khangmani du khungi mina khangmasi angang singda komai chehi amada folk festival lere herdi mkhain tambi mkhai leram tradi folk loin mangni adu hujik anam ji folk mangre maramdi khun aduda folk song sak bahida jini yam kre ahan singse kadai dik certificate degini ai kalakani ai adu adani na certificate chu leroi leidroshu practical torgal lebina mkhai budi mateng se phanghaningba
स्कीम असी खुदोंग चाबा फंगबा यारबा आर्टिस्टसिंगदा मयेक सेंगना मखोगी फंगफम थोकपसिंग फंगहन्नबा तोंगान बथौरांग खरा पाइखटहन्निंगबगी अपामबसु मणिपुर कल्चरल काउंसिल हाइरिबा आर्ट एंड कल्चर दा युमफम ओइबा तोंगान लुपसिंगी अपुनबा बोडी असिना लेंगाकी पुंगनिंग जिंगसिलक्ली कल्चर की तोंगान ऑफिस हांगदुंगनबगी प्लान अमा गवर्नमेंट लैयेना अखोइना ताई मसी मफुं फान इम्प्लीमेंट तौदना डिस्ट्रिक्ट सिंगसिदा तोंगान कल्चर की ओइबा ऑफिस से हांगदोबा मखोगी खुथांगदगी मदु यहोनबा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सिंगदा अखोइ फॉर्म थाई अदुबो अराप मफमदगी अखोइ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर ताना लागा मतम साना फॉर्म लौबा मतम साना सबमिट तौबा सिंगमदबनिना तंपाकी लमसिंगदा अखोइ लोकल बॉडी सिंग हाइबा तारे प्रधान मेंबर अदुगा सिंगी एडीसी मेंबर सिंगी खुथांगदा हौजिक सी मिनिस्टर की हकसेल की तेंगबांगी अखोइ कार्ड साबन सिंगबा मफम लोकल बॉडी ग्रास रूट फंगल खुदों चाब पीनब होनब सुमाइना चीफ मिनिस्टर के आर्ट सिंह तेंगबांगीसु लोकल बॉडी सिंह कुसमनरगा यहोलगदी अखोइ मसी मपुंग फाना खुदों चाबसी आर्टिस्ट सिंगदा गुरु सिंगदा अहल लोइरब गुरु पोथागदौर पोथारब सयों पुहेलब मयामदे पेंशन स्कीम सिंह मयामसी मपुंग फाना यहोनब ngамगनीना अखोइना खली मणिपुर स्टेट कला अकादमी ममांगदगी मणिपुर की कल्चरगा थादोंनब याद्रब 1970 की ममांग स्वाइदगी यामना फजन मणिपुर की आर्ट एंड कल्चर के खुसमनरग लाइबा अखोई स्टेट कला अकादमी गुमसु खुसम नबीरगा मदु मपुंग फाना मसी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट इम्प्लीमेंट तौरगदी आर्टिस्ट सिंग तेंगबांगसी मपुंग फाना आर्ट एंड कल्चर थबक तौजरिबा मयामसिदा फंगन ngамगनी खले मणिपुर लेंगाकना तोंगान स्कीम कयामा थौरांग कयामा पाइखलबसु हाइरिबा स्कीम सिंग अदुना मियामदा कानम पीद्रगदी स्कीम सिंग अदुबु थौरांग सिंग अदुबु पाइखलुबगी वाहन थोक लैते मरम मदुना मियामगिदमकनि हाइना पाइखलिबा थौरांग सिंग असि फंगदोरिबा मियामदा निंगथिने फंगलिब्रा करम मियोइसिंगदा फंगदना लैरिबगे करमना फंगदगे हाइबना सिंगबा सिंग अदु मणिपुर लेंगाकना कुमना यंगसिनबिरगदी पाइखलिबा स्कीम सिंग असिगी महै यानबा हाइबदु सुंसोय सोयदना ओइगने कैमरा पर्सन एल कबीचंद्र गलोने परमजरिबा आई किटरमयुम प्रेमचांद इम्पैक्ट न्यूज़ इम्फाल।